Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onor bái Muhammod Toiyub, ARB News Australia ttin. Aziya news or mazé koumor ferecani ki ki de, koume ki ki ferecani loi duk fadde, koumor ocánti ki de, Bangladecót asé de tarár ocánti ki, Malaysia asé de tarár ocánti ki, fura duniyair mazé asé de tarár ocánti ki, lidar ókkolor ocánti ki, murubbi ókkolor ocánti ki. Iín ek ek zonor ek ek ferecani, dui zonor ferecani ek dhoilla no. Hoicca fuaindor ferecani loiyóre bura maincór ferecani no bone. Lidaror ferecani loiyóre de asé oinno maincór ferecani loi no bone. Iín alok alok ferecani. Foila cúrur mazé one iín fúnibar agottún subscribe goró, subscribe goríyóre fúno, arek zonore foóñsaibolla bóli kucíc goró. Noóile no fúinno. Beca beci cúkuriya. Foila ferecani ki? Hár? Lidar ókkolor. Beggún no, hodún lidarottún boro ocánti ói giyé goi ARB News loiyóre. Kiyá? ARB News ibáye ziyottót kucíc goríyóre sóiyigan tuáñre zanai der, ARB News ore borbad goríbolla bóli beca beci kucíc gorér, mogor tarár kucíc ammá nakamiyab ór. Kiyólla? ARB News sóiyi asé de yíanolla bóli. Hádis Kuranor mazé hoiyé, Allar nobiye formaiye, ze manúiccúaye sóiyi or ekin ekalator sáte ham goríbo, fura duniya zodi tar ducmon óileyo, Allah tabarak wa taala rahámotor firista diyóre tare sómolibolla bóli kucíc goríbo. Allah hoiyé de Kuran Córifor mazé, Allar nobiye hoiyé hádis Kuranor mazé. One fúinno ulama ekram ókkolore, ulama ekram ókkole onore detailor sáte zankari diyé de, one añárattú aró behétor zano. Mogor ARB News or mazé young generation or, mani hoicca fuaindor beca beci support, ar hoicca fuaindor beca beci himmot or dua asé de bóli, hoggúa lidare beci kucíc gorér news ore báñgibolla bóli, mogor te kamiyab noór, debalor mazé zar matá te mariyóre fári felaité dahá zar. Dui lombor ferecani, murubbi ókkolor ocánti. Yián ki? Ziíne niki bála de bura forók gorí fare murubbi ókkol, tará ferecan ódde. Duniyair mazé añára ek Ruáingga, ek dhoilla zuban, ek dhoilla cokol, ek decór manúic. Onor babujido añárar bútore kiyólla edún kereng hál, báiye boine no boner, bafe fua no boner, ek góror mazé hoijja, góre góre maramari, zaga zaga lidar, zaga zaga hóbor foóñsaiya. Endilla zodi Ruáinggaye zodi nizoré nize zodi usol buzódde óite gile, nizoré nize zodi fál dibolla kucíc goródde óite gile, te ekzonor zoriya añárar fura Ruáingga borbad ói zaibogói, ar ocántir mazé aái zaibogói. Murubbi ókkole arekkán báfedde nizor koumor faidalla. Keéngorí koumore añára ek dhoilla banaiyum, ek fikir banaiyum, ek zehen ola banaiyum. Hon sistem man asé buli hoi, ARB News or mazé goto furu website or aimor mazé tinnúa sairgúa boro boro murubbi ókkole yián hotá hoi aiccé, record foóñsaiye, ar añí de asé íbar loi nize bare de asé discuss goijjí, hon sistem or hon torikagan asé, beggúnore ek goríyore ek fikir banaibólla buli tarár loi añára mocuwara goijjí, tará bála zankari diyé. Yián óiye de murubbi ókkolor fikir or murubbi ókkolor ocánti. Tin lombor or mazé juan fuaindor ocánti ki? Hás gorí Malaysiat de, Saudi Arabor mazé asé de juan fuain tará ferecan ki de? Tará hom ferecanit mare de. Lombor 1 ferecan tará. Bangladecór mazé bou zuijjé, bouwore de asé laf goijjé, telifón gorí mozar hotá hoiyé, laásottún de asé maiyafuaye ar ekzon loiyóre dagiyé goi, tar thiañgún faní ói giyé goi. Eén eén hóbor ARB Newsor mazé aiyér de, hoicca fuaindór torfóttun. Mor bidiyuware ar ekzone loi giyé goi, mor edún cúna, edún dón sombotti, edún de asé thiañ foicá luksán goijjé, e hóbor gán ekká duniyair mazé hoóna buli hoi de asé ARB Newsor mazé rikuwes gorér. Mogor añára hín hóbor hoibálla nosái kiyólla? Tuñí nize hoi faro, tuñí maiyafua uggúa laf goijjó, tuñí íbarloi honó dahá óite zai no faribá, dolaiyó hoi no faribá. Tuñí to ainno goijjó, tuñí íbare entú baár decóttu mazar mazar hotá hoibá, ókkol síbattú de asé zamai ar uggúa loiyóre dóu foribó. Híyanor goldotor cúruwat tuñí goijjó, tuáñr ferecani tuñí bordac goró. Hoicca fuaindóre e hotágan hoibálla buli añí kucíc gorí. Tuñí zodi Bangladecór mazé zibá tuñí uggúa de asé bou saiyó, híbar loi tuñí honó de asé bosóre bosóre dahá óibolla buli zaiyó no faror. Ar híbare tuñí to ainno goijjó, miça miça hotá hoi de asé, telifón mare hotá hoór. Toi íbaye ziín niki yar age no zane, no sine, no deké, tuñí íbare cíkaiyó, ó daháiyo, toi híba zururotor mazé tuáñre no far. Toi íbattún foicá yó asé, tuñí diyó de cúna yó asé, toi íbattún rasta ekká de asé, tuáñre félaiyóre ar ekzon biya goríbolla buli. Híyan añára newsor mazé gorí no fariyum, kiyólla yían golloti tuáñr, tuáñttún agottún buzá foittó, tuñí naki dec yíanor mazé zaiyóre biya gorí faribá, naki tuáñr boure loi zai faribá. Tuñí zaiyó no faror, aníyo no faror, hámokká íbattún dóu foribó, híyan hossúri híbar no, tuáñr hossúri, tuáñttún buzá foittó, fiucaror mazé hondilla óibo, hon sistem óibo, mor thiañ ín naki solamotot saáte tákibo, naki fanir mazé dubi zaibogói, yían tuáñttún báfi saá foittó, tuñí buzi no faro. Ar ziín niki de asé, biçi fuain ola hoicca fuain ókkol asé, ziíne niki nizor biçire decóttun Malaysiar mazé aníbolla buli kucíc gorér. Te tar ki ocánti de, tar ki ferecani de? Yían só. Tar foóila ferecani óiye de dalalore thiañ diye, hodún dalale de asé thiañ loiyóre dagiyé goi, tar biçire aní no de. Ziíne niki thiañ diyóre biçi aindóre dalale aner, tarár ferecani óiye de, biçire aníyore kemor mazé golai, Thailandor kemor mazé golai ze, te saitó yó zai no farer, biçir loi dolai yó no faribó, laásottún biçire Yungi or Indonesia-re oinno decór mazé foóñsa dibo, hítar hálot ki óibo de, thiañ yó háraiyé, biçi yó háraiyé, fuain yó háraiyé, beca beci asé. Tuáñr biçi zodi Amerika oinno decór mazé giyé de óite gele, tuáñr biçi zodi bála fikir ola maiyafua de óite gele, tuáñr talac goríbo de, noóile talac no goríbo, tuáñre búli zaibo goi, ar uggúa noiya biya goríbo, noiya natina kúci goríbolla buli kucíc goríbo, yían tuñí hoi faro, lakalaki héndilla óiye de asé, beçaye biçi añza félaiye, biçiye beça añza félaiye. Ar hodún manúic, juan fuain, sóiyi gán zani baade yó koumor muúnttun hoi no farer. Kiyólla? Taré maribólla dómki der. Sóiyi hotá hoilé taré mari félaiyum buli hoór. Malaysiar mazé ziín asé, tará zodi sóiyi hotá hoódde óite gele, Horongi fuaindór áta, taráre dhakiyóre mari félaibo, tará haçi félaibo, tará aza félaibo. Tará zodi Malaysiar mazé mari no faredde óite gele, Bangladecór mazé tar femili asé de, héçe biyaddobi goríbo, ar Bormar bútore asé de, héçe biyaddobi goríbo. Toi tattú dhor híyan ói giyé goi. Te sóiyi, bála, bura, beggún buzí fari baade yó, te koumor muúnttun hoi no farer, taré de asé héndilla norom gorí dhaikké, sur, dhaháit, bormac ókkol. Iín óilde añárar koumor ferecani, baár decór mazé asé de, tarár hákikot sóiyi hotá. Iín dhoilla bodhoilla házar házar kaháni ókkol añárar newsor mazé aiyédde asé, koume hoódde asé, añára ibá uggúa planning goijjí, cóme cóme onoráre añára de asé. Koumor báfa sinta ki, lidar ókkole ki báfer, oinno maincé ki báfe, iínor sombonde hotá hoibálla uggwá añára uggwá zate program banai, onora yar mazé camil ói faribá. Sob somoi de asé koumor hákikotor babote one fúni faribá. Ar beca beci cúkuriya. Diyanor sáte koumor history re de asé fúnibálla buli kucíc goijjó de, yíanor mazé añí onorar bái Muhammad Toiyub, ARB News ottún. Ar zodi onottú zodi héndilla interesting zodi history zodi koumore fúnaite mone hoó de óile, definitely añárar ARB News or mazé one fúnai faribá. Añára yían de asé fura duniyare, fura koumore fúnaibálla buli kucíc gorí, mogor ekkán corotor uore, tuáñttún honó zonore attack no gora foribó, honó zonor galali gorí no faribá, ador muhabbotor sáte tuáñttún hotá fua foribó, koume buzí faribá. Yían óilde añárar news or law and rule. Te abar beca beci cúkuriya, diyan diyo de mazé, añí onorar bái Muhammad Toiyub, ARB News, Rohingya History, Australia ttún.